E director di Leerorkest Amsterdam, ku e siman aki ta na Aruba, i el a bai Kòrsou tambe, ta bai tur islanan, pa asina tene su mes update di e desaroyonan di Leerorkest na e banda aki di e oceano. Awe nos ta bai firma un contract di traha hunto, no? Traha hunto, correcto. Ku SKOA, den cual nos ta bai palabrá, of nos a palabrá caba, pero nos ta bai firm'é, ku entrante 1 di september nos ta bai cuminsa ku e asina yama algemene muzikale vorminglessen den e klassenan 2 di cualkier skol di SKOA basico ku kier hasi esei. Manera mi a comprende e mensahe hopi bon, nos no ta pone presion, pero e ta algo ku nos ta invita e docentenan pa participa. E no ta dificil, pero den e proyectonan piloto nos ta mira con entusiast, no solamente muchanan, pero e docentenan tambe ta. Berdad, awe ta un dia historico pa SKOA pa locual ta e parti di e leerorkest. Nos a cuminsa, nos a worde acerca, si mi no ta hera, na 2018 caba, pa fula tera pa wak con nos por haci esaki bira realidad den nos scolnan basico. Nos a tin diferente reunion caminda cu mi persona a sinta hunto cu e voorzitter di leerorkest, cu señor Cruz y señora Van Romonds, caminda cu nos a delinea con nos kier haci esaki pa nos scolnan den futuro. Muziek ta hopi importante. Nos ta mir'é como un parti di formacion di un alumno, ora cu e ta haci musica, y no solamente e ta desaroya partinan di su cerebro cu ta bisa cu ta importante pa e siña, pero tambe e parti cu ta e emocional. So biaha dor di musica, bo ta siña tambe con bo por expresa bo emocionnan cantando of un muziekinstrument. Dus ora cu leerorkest a acerca nos, nos no a ni duda ningun momento pa bay den e joint venture aki nan cu un scol, cu nos scolnan piloto. Nos tin dos nos scolnan ta piloto, nos tin scolnan cu no ta piloto, pero cu tabata ansioso pa nan a cuminsa, ta yama, yama, dus ora nos a sinta, nos di, ok, con nos por forma esaki, caminda cu nos scolnan por participa.